Si te da un episodio de palpitaciones, el corazón latiendo muy rápido de repente, hay cosas que tú puedes hacer inmediatamente para tratar de romper con ese ritmo del corazón anormal. Y les voy a decir cuáles son. La primera es toser. Eso es una de las maneras más fáciles de tratar de romper con ese ciclo anormal del ritmo del corazón, porque cuando toses aumentas el efecto del nervio vago en tu cuerpo y eso hace que el ritmo del corazón disminuya. Otra manera de aumentar el efecto del nervio vago y tratar de romper con esa taquicardia anormal es pujando como si estuvieses yendo al baño. Eso también aumenta el efecto vagal. Son dos cosas que puedes hacer de manera rápida si de repente te da una taquicardia.